Helo, ddechrau fo. So, llongyfarchiadau mawr ar y swydd efo ffermio. Dwi'n rili edrych ymlaen i ddilyn llwybr ti ac gweld beth ti'n cael wneud. Ti'n reiddiol o Aberystwyth. Ti'n gallu siarad am lle ti o, diddordebau, y ffarm? Wrth gwrs, ie. Felly, dwi'n wreiddiol o Aberystwyth, dyna lle cefais i fy magu, ar ffarm cefn gwlad, gyda gwartheg, defed, ceffylau ac yn y blaen. A nes i jyst mwynhau plentyndod eitha normal o plentyn ar y ffarm plentyn cefn gwlad. Pan o'n i'n 19, symudais i Gaerdydd am prifysgol. A wedyn es i byw yn Ffrainc am flwyddyn. Des i nôl i Gaerdydd i gweithio yn bach, wedyn sylweddolais i bod angen i fi cael bach o shake-up i fy mywyd. Dewis be o'n i wir eisiau gwneud. Felly es i nôl i Aberystwyth mwyn cael bach o reset, dwi'n meddwl oedd e. A am lle delfrydol i gwneud reset hefyd o'n cefn gwlad, mor heddychlon ac yn y blaen. A oedd yn cyfle bendigedig i fi ailgysylltu gyda'r elfen yna o fy mywyd, bod ar y ffarm, achos o'n i wedi colli fe. O'n i wir wedi colli fe, a bod yn rhan yna o'r tîm, y teulu, achos dwi'n credu dyna beth yw ffermio, mae fe'n gwaith tîm. Felly, oedd e'n ffab bod gallu bod yn aelod o hwnna eto, a gweithio allan be o'n i eisiau wneud. Felly, mae gen i tŷ yng Nghaerdydd yn lle dwi nawr, a erbyn hyn, achos fy ngyrfa, mae yna dau hanner i fy ngyrfa, felly dwi'n rhedeg cylchgran ar-lein i fenywod sy'n hoff o flogio ac ysgrifennu bod nhw ddim yn proffesiynol. Felly dwi'n rhedeg hwnna, ond hefyd dwi'n cyflwyno, mae gen i bodlediad ac yn y blaen. Felly, achos bod yna 2 hanner i fy mywyd am fy ngyrfa, dwi'n tueddol o ran i fy wythnos mewn i 2 hanner hefyd, felly hanner yng Nghaerdydd a hanner nôl ar y ffarm yn Aberystwyth. Wel, mae'n amlwg bod ti'n person rili brysur. Ac dwi'n un peth, mae'n gallu mynd adre i'r ffarm i'r awyr agored. Mae'n neud i iechyd meddwl fi loads gwell, o jyst fatha, dim switch off, ond cael y teimlad na bod adre, fel ti'n dweud, bod rhan o tîm a jyst bod yn dol yn greiddio ti. So ti'n meddwl bod mynd adre, bod bywyd byrlymus y ddinas, a wedyn mynd yn dol adre yn rhyw fath o calm moment di bod ar ffarm ddim os yn calm, ond o jyst gallu, switch off rwsut o newid lle. Bendant, dwi'n wir yn meddwl bod routine fi'n mwy iachus pan dwi gasio ar y ffarm, achos mae rhan anifeiliaid gen i, mae rhaid bod lan peth cyntaf bore, mae rhaid mynd allan, dwi'n cael tua 2 awr a hanner tu mas cyn i fi dod mewn i gael frecwast a dechrau'r diwrnod wrth fy nghyfrifiadur neu rhywbeth. A wedyn, mae pethau i'n wneud ar ôl gorffen gwaith hefyd, felly, enwedig amser yma hefyd gyda wyna, fydd na bron beth amser tu ôl i'r cyfrifiadur, achos does dim amser, mae yna drama o hyd. Felly, mae fe, fyswn ni'n bendant yn dweud bod y routine fi'n well pan dwi gartre, achos yr amser yna tu allan, yr amser yna gyda'r natur ac yn y blaen. Ond, dweud hynny, mae fe'n, pan dwi'n dod nôl i'r dinas, dwi'n trial replicate o hynny, mae'n ffordd yn gwneud siŵr bod fi'n cael wag tu allan yn bore neu rhywbeth, ond dwi ddim yn teimlo'r un peth. Hyd yn oed dwi'n mynd i gym, dwi ddim yn teimlo'r un peth a actually bod tu allan a gwneud rhywbeth gyda pwrpas. Felly, dwi bendant yn teimlo bod y routine fi'n well pan dwi gatre yn Aber. A dwi wir angen o. Fes ni beth yn gallu roi'r gorau hwnna. Dwi angen o hyd byw rhywle lle dwi'n gallu nipio gatre. Dwi'n cytuno, dwi'n neud hynna hefyd. So, fel ti'n gwybod, mae DPJ, y Sefydliad DPJ, yn neud efo iechyd meddwl o fewn amaethyddiaeth. A dwi'n gweld o'n bwysig iawn bod bobl yn gallu cymryd, fatha ti'n mynd adre a jyst gallu rebootio meddwl rwsut, o gallu neud hun dim yn well i gario ymlaen. Be arall ti'n neud i cadw iechyd meddwl ti a lles ti mewn lle da? Mae gwneud siŵr bod iechyd corfforol fi yn dda, yn rhan fawr o fi iechyd meddwl, felly gwneud yn siŵr bod fi'n gwneud digon o ymarfer corff, bod fi'n o leia, os dwi ddim gartre, dwi yng Nghaerdydd, o leia gwneud yn siŵr bod fi'n gwneud
o le awr o gerdded tu allan neu rhywbeth fel la, bod yn awr iach. Mae hwnna'n hanfodol i fi. Bwyta'n iach ac yn y blaen, mae hwnna'n rhan enfawr ohoni. A hefyd, pan achos dwi'n gyrru gymaint, mae bod yn y car gallu bod yn niweidiol i fi iechyd meddwl, os dwi'n bod yn onest, achos mae gen i'r amser yna just ar ben fy hunan, a dwi'n gallu teimlo fel bod yn ynysig. Mae'n rhan fawr o fy mywyd sy'n ynysig, felly falle na i trio gwneud siŵr bod gen i galwad gyda ffrind yn yr amser yna i dal lan, neu hyd yn oed gwrando i bodlediad sydd am iechyd meddwl, am well-being, neu rhywbeth sydd gen i diddordeb ynddo. A wedyn, yn y gorffennol, dwi wedi bod i therapi, ac oedd e'n rhan enfawr o fy mywyd jyst gwella. Oedd e'n allweddol, mae'r diwrnod yna i ddechrau y therapi yn just teimlo fel diwrnod mor allweddol yn gwellhad fy hun, gwellhad fy iechyd, achos o'n i'n ceisio brwydro'n erbyn iselder ar ben fy hunan, a doedd e jyst ddim yn bosib i fi yn bersonol. Oedd e ddim yn bosib i fi gwneud hynny. A o'n i'n teimlo'n siomedig, i ddechrau, o'n i ddim yn hyn o'n weith o teulu fi. O'n i dweud, mae pwyntiau dy fi yn dre. O'n i fel, be? O'n i fel, trin gwallt. A wedyn o'n i'n dod gallu o gwallt fi ddim wahanol. Ond o'n i just ddim eisiau dweud, mae dyna be o'n i'n neud. Ond actually pan sylweddolais i gymaint yn well. Oedd e wedi gwneud fi, o'n i fel, pam ydw i'n cuddio hwn? Mae hwn yn ffab. Dwi'n annog unrhyw un, os maen nhw gyda'r cyfleusterau i gwneud, ewch, achos nath e gwir newid bywyd fi, a dwi'n gwybod nawr, mae yna'r opsiwn gwneud ar-lein, os mae hwnna mwy gyfforddus i rai bobl. Felly, dwi'n mynd i therapi nawr, ar y pryd ges i dwsin o sesiynau, oedd hwnna'n digon, nes i a fy therapist fel dewis gyda'n gilydd, oedd hwnna'n digon i fi ar y pryd, ond dwi'n gwybod yn y dyfodol os dwi angen, a dwi'n teimlo fyddai'n mynd nôl yn syth, a ddim aros nes bod fi wir ar y pwynt mwyaf isel, pan dwi'n gwybod bod fi angen o, na i ddim brwydro wedyn mynd, oce, na i'n mynd nawr. Dwi'n just mynd i fynd achos mae fe'n ffantastig, a mae fe'n rhywbeth dylse bod yn rhan normal o'n bywydau ni. Fysa pe bai fi'n torri coes fi, fyswn i ddim yn dweud, dwi'n mynd i paffio ar ben fi nan, ond pan dyn ni'n drist, dyn ni'n meddwl mae rhaid wneud, does ddim rhaid wneud. Dwi'n falch iawn bod ti wedi rhannu bod therapi wedi helpu, achos da ni'n gobeithio yn mynd yn y direction iawn o gallu helpu ffermwyr Cymru a pawb i allu siarad am iechyd meddwl a ddim cael y stigma yma allan y ffordd bod ni'n misio siarad amdano fo, fatha bod ti'n misio deud wrth teulu ti, ond cam cynta i wella ydi siarad amdano fo. So be di prif neges ti i rywun sydd efallai yn mynd drwy cyfnod anodd ar hyn o bryd? Siaradwch. Dyna y lle cyntaf. Does ddim rhaid i fe bod gyda teulu neu ffrindiau chwaith. Falle bod chi eisiau cadw y darn o dy fywyd allan o dy fywyd cymdeithasol, sydd yn hollol ffain. A dyna lle, mae'r DPJ a bobl fel chi yn dod mewn, achos rydych chi'n rhoi'r gwasanaeth yna i bobl sydd eisiau siarad, ond falle ddim gyda opsiwn amlwg am rywun i siarad iddo. Felly, ewch yna ar rhannwch, achos does dim lot fawr o broblemau allan yna sydd yn unigryw. Mae yna bobl arall fysa wedi mynd trwy'r un broblemau a chi. Felly, dwi'n bendant yn annog i gwneud hynny. A hefyd, os ydych chi ddim yn rhywun sydd yn dioddef, cofiwch just checio mewn gyda bobl. Dwi'n credu bod e'n wir anodd nawr, dwi'n teimlo hyn, fel colli y cyfleon yna i just siarad dy ffrindiau, achos dweud bod chi'n cadw lan gyda'r cyfryngau cymdeithasol nhw, ti'n meddwl, dwi'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen gyda nhw, achos dwi wedi gweld bod nhw wedi bod allan nos Sadwrn, a dwi'n gweld bod nhw'n gwneud hwn ar dydd Gwener. Ond dych chi ddim gwir gwybod beth sy'n digwydd yn eu bywydau nhw, felly cofiwch, just, hei, ti'n oce, ti eisiau siarad, unrhyw bryd ti eisiau mynd â coffi, cofiwch checio mewn, a pan mae rhywun yn dweud, actually, dwi'n mynd oce, just rhowch yr amser yna i gwrando, a does ddim angen helpu o hyd. Actually, y help mwyaf ydych chi'n gallu darparu i'w gwrando lot o'r amser. Mae hwnna'n rhan fawr o bod yn ffrind, neu'n aelod o'r teulu, dwi'n meddwl, just gwrando a ddim trial trysio, achos dych chi ddim o hyd yn gallu gwneud hynny, ond mae gwrando i rhywun gallu bod y help mwyaf dych chi'n gallu darparu.
O, briliant. Diolch yn fawr iawn. Mae pob peth ti wedi dweud yn basically deud beth ni'n neud fel Sefydliad DPJ, a ia, da ni'n falch iawn bod ni wedi gallu cael sgwrs yma efo ti, a gobeithio wnawn ni rannu efo'r social media ni. So, O, diolch. diolch yn fawr iawn na, diolch. Mor hanfodol beth chi'n neud, felly diolch am cael fi.